So, dann herzlich willkommen hier bei der BGL am vom Fonds Kirchbirch. Ich habe gute Covid-Check, die natürlich die Masken nur dann auch ausdoen. Es war ganz großen Interesse hier für hier oben dabei zu sein. Wir konnten leider nicht akzeptieren, weil wir einfach durch die Reglementation auch intern von der BGL konnten eben dann nicht alle Plätze besetzen, mit einer gewissen Quote gehalten, sodass wir nicht als Sitzer konnten besetzen. Wie gesagt, die Leute, die konnten rankommen, was sind alle guten Heit, weil sogar noch Leute, die ein bisschen auf wären, da keinen Platz mehr von tun. Das ist ein Interesse für die Karte, die neue Karte, die Kurve, die ich im Kirchbirch werde bauen, nämlich nur wenn die Scheiwerte vorstellen. Wir sind zu einer ganzen Reihe Haut für die neue Karte zu präsentieren. Du hast natürlich den Herrn François Bausch, den Member vom Jury war, den aktuell dann kennt als Minister auch hier ist, den ein ganz Member vom Jury war, den eine ganz Reihe Experience mitgebracht hat, einerseits als in den neben dem Kurvebirch abgewürzt als freie Chef von der Stadt Lützeburg, noch aktuell als Minister, vor allem die Portefeuillen Mobilität an Travaux Publics, die natürlich extrem interessant doch waren, für die Karte am Jury zu definieren. Dann haben wir Madame Tatjana Fahrbeck, Architektin, Urbanistin, die am Land auch ganz bekannt ist, die Präsidentin vom Jury war, die erst mit ganz vielen Tagen doch dann durchgefeiert wird, für dann Herrn de Laureat zu definieren. Und dann Fahrbeck also auch Laureat vom Quartier Lang vor der Karte, die neben dem Kurvebirch nur am Gang also entwickelt zu gehen. Und dann ganz rechts am Bild sieht dann den Herr Güller, Matthias Güller vom Büro Güller und Güller, hin als der Laureat vom Concours von der Konzession Remunéré Urbanismus vom Quartier Kurvebirch. Und hier wird er nur im Detail auch dann sein Projekt dann durchstellen. Das nouveau Quartier d'Habitation au Plateau de Kirchberg, das Titel von unserem Aufenthalt, Habitation, das ist das Wichtigste dran, Logement. Die neue Quartier wird hauptsächlich Wohnquartier gehen. Ich meine, einerseits haben wir eine Wohnungskrise hier im Land, das heißt, wir brauchen Platz, Wohnungen für die Leute. Da probieren wir als Fonds Kirchbirch, dass wir das im Quartier entgegenzuwirken, das als Priorität vom Fonds für in Zukunft hauptsächlich auch Wohnprojekte zu bauen. Und dann ist die so im Kirchbirch ein zweites Problem, dass wir ganz viel Wohnungen, ganz viele Arbeitsplätze haben, ganz viele Büros und ganz wenig Wohnungen. Heute wurden aktuell 7.000 Leute hier im Kirchbirch für bald 50.000 Bürosflächen. Das ist eine riesen Diskrepanz. In Zukunft noch mehr Leute hier werden können wohnen. Noch auch, dass die Leute, die hier schaffen, auch eine Wohnung fanden, dass sie eben dann noch nur kurz Wehe haben, für von dem auf der Arbeit zu kommen. Wo ist die Kurvebirch? Schön, dass ihr alle guten Notpräsidenten werdet wissen. Die Kurvebirch ist, wie man früher so im Handel beim RTL, die Groß Visto. Das ist also ein 33 Hektar großen Areal, also ziemlich groß, riesig groß, den im Ginners vom Bösch, vom Grünewald haben und noch von so der Protektion National, Natura 2000 Zonen westlich und südlich davon, und noch dann wo dann der Meeresgrund aus der Tal war doch geschützt das, wird dann den Kurvebirch vom Land vorher wird trennen dann. Nach Poana wird Donneien zum Quartier Kurvebirch, so 33 Hektar, hatte ich schon gesagt. Als aktuell Planung seit Platz 4 für rund 3.200 Wohnungen, Logements. Wir werden durch auf dem Monti von der Gemeinde noch, wenn wir das bisschen erkennen, Wohnungen schaffen, die ein bisschen groß sind, wie man wieder Familienplatz fanden. Oft sind Familien heute gezwungen, für außer von der Stadt rauszuplündern, weil sie halt kein Logement leisten können. Wir wollen noch da probieren, abordable Wohnraum für Familien noch da zu schaffen. Davon dazu, dass ja 7.000, das geht noch vielleicht ein bisschen mehr, dann ist Schätzung lo. Das hängt natürlich auch von der Zahl von den Wohnungen, noch von der Zahl von den Schlafkammern an den Wohnungen. Dann. Die Parkingratio was, haben wir ganz devo gesagt, mit 0,5. Das ist ein Teil von unserer Approche, dass wir eben eine Quartier, da werde ich noch im Detail nach dran rangehen, indem wir ganz auf Mobilität dus und auf Transport commun ausgelegt tun, dass eben Auto, der Bus auf dem Auto nicht so groß ist, dass eben auch mit ohne Auto oder mit einem anderen Auto auch da gut eins getan. Die Infrastrukturkosten, das sind ein bisschen mehr wie 80 Millionen Euro, die der Fonds Kirchbirch aus dem eigenen Tasche ausgehen, für die ganzen Straßeninfrastrukturen, den Kanal, Dres und alle guten Dinge zu finanzieren. Da werden wir den Teil Weißkosten holen, da können auch dabei. Da sind auch Stunden nicht dran, dass das nach den Luxtram oder den Tram ausgeht, für einen Tramsresort zu bauen, den auch nur durch die Karte wird fuhren, respektive die Brücke, die Point Chaussee baut zwischen dem Kurvebirch und dem Langfuhr, die ist auch nicht dran. Und dann könnten wir 15 bis 20 Millionen Euro bei, dass den Fernwärmenetz, der Chauffage urbain, den noch keine dran ist, den Herr No wird auch finanziert gehen. Wenn ihr so Quartier plant, dann muss ich mal Ideen machen, was will ich für Quartier?
wie eng Funktionen will dran, wie will in der Pro schon bisschen eng Vision entwickeln und du Hummer als eng objektiver gehen, dat war eng langen Reflexionsprozess gucke, was sind böse, was kann den haut besser mal wie freier an den Richtung will man goen. Und du der ganz Reihe objektiver opgezählt. Ich wollte drei Pole rauspicken. Das Thema der Mobilität, das Mobilität aktiv dann favorisieren. Dass man eng Staat vu kurze Wehr man, wo also fußläfig alles fünf, was ihr braucht, ob da kleine Geschäfte sind für den täglichen Gebrauch, respektive Schulen, kann er das all die Möglichkeiten nur bei sie noch basieren, wir dann noch dann nur bei der Tour, wo da kein Sport mehr, also Karte, den du alles bietet. Und dann darüber hinaus, wenn wir weit fortgehen, dann haben wir natürlich dann auch Velospisten viel gesehen, das ist ganz klar. Und noch ein Tram, die neue Tramslinien, die zwei Tramslinien, die wir der Kirchbirschwert fahren, wird auch durch die Quartier Kurbebisch fahren. Da wird dann innerhalb vom Quartier die Quartier in der Sicht verbannen, durch den zwei Stationen viel gesehen. Und natürlich auch darüber hinaus kann ich mit dem Tram dann sowohl Richtung Stadt wie auch in Richtung Stadt auswärts dann fahren. Wie gesagt, Auto haben wir ein bisschen restriktiv gegangen, ein halben Auto pro Logement an der Moyenne. Weil man einfach so, wenn man so gut offen hat, öffentliche Transport, da braucht in ein Auto nicht oder viel Männer dann. Ich tue mal dann den Parkraumschlüssel reduziert, dann mir noch da just eine Achse gemacht für die Quartier mit dem Auto. Dass die eine Seite wie kann rauffahren, dass eben dass die ganzen Durchgangsverkehr nicht tut. Ja, doch dann eine ganze Reihe von Trafik eben dann noch überwäscht. Das werden Parkgänge werden noch regruppiert sind pro ILO, pro Quartier dann, dass noch da Parking also Platz man auch reduzieren kann noch dann eben dann die bessere Gruppe kann, dass eben dann noch dann die Landstroß in Stabachstroßen ist das auch meiner Trafik auch durch die Inselkarte da geht. Da bei der Energie, da haben wir auch lange Gedanken gemacht für eben dann mit das CO2-neutral, das ist auch ein Thema, die Energie zu produzieren, hauptsächlich beim Heizen. Du hast so, dass man über die Fernwärmenetzwerke fuhren, der dann größtenteils CO2-neutral über Wärmepumpe, Luftwärmepumpe respektive über Geothermiewert generieren dann. Und dann werden auch größten Teil Produktion über Photovoltaik und gucken dann möglichst viel Strom auch selber ums Hit zu produzieren. Ein anderer Aspekt ist das Wasser, in alle guten Reichwasser-Szenarien am Kopf vom letzten Jahr, das Prävision ist so nicht immer schlimm geht. Da haben wir also noch viel gesehen für das Wasser dann zurückzustauen, Drehwasser lokal. Aber nicht an große Bassin wie auf anderen Plätzen, haben dann lokale kleine Bassin, die dann einerseits zur Natur vom Quartier ein bisschen beitragen und noch dann eben dann viel Möglichkeiten bieten für Drehwasser zurückzustellen, dass eben der Mann nachher nur die Biergerover an Tour sich da lief. Dann haben wir doch noch gesehen, dass die Stadt die Avantage bietet einerseits von der Stadt mit allen Facilitäten, die nur bei hat, andererseits aber auch an der Natur verbunden ist. Das ist eine Karte, die geht an der Natur gebaut, rundherum sind Böscher, Naturzonen, und das wird ja nur, und die anderen verbunden sind, das wird Herr Güllerich ja nur ganz schön weisen. Dann ist es so, dass wir heute von den ULAS ein Projekt präsentieren können. Du hast ganz viel am Vorfeld schon geschafft. Und zwar haben wir hier eine sogenannte Consultation rémunérée oder Jury, kann ich doch nennen, haben wir hier lanciert. Und zwar schon für ein gutes Jahr, im November 2019 ist das losgegangen. Der Fonds dann, nachdem dann die Objektive sich festgelegt wurden, dann einen Appell gemacht für Equipen, internationale Equipen zu sichern, die heute dagegen ein Projekt ausschaffen für den neuen Quartierkurbebier. Da haben 4 Equipen sich gemeldet, 3 sind zurückbehalten gehen, die haben dann ein Jahr lang ein Projekt geschafft, zwischendurch für eine Konsultation, für zu gucken, in welche Richtung die Tüte gehen, für so ein bisschen zu rekadrieren, für nicht so weit auftreffen zu lassen. Und du hast dann endlich haben sie dann die Projekte aufgehen. Die Projekte sind dann von einer technischen Equipe, auch von einer Jury dann geguckt gehen, bewährt gehen. Und du hast dann Projekt dann als beste Fond gesehen, das dann am 7. Februar die Jury das proklamiert, das war nach intern. Dann hat der Verwaltungsrat vom Fonds Kirchbirch den Online-Kehr dann validiert, dann wird heute das dann Proklamation offiziell. Das war der Morgen für der Presse und auch den neuen Teil für uns als zukünftige Opere vom neuen Quartier. Ja, kurz so in den Komitee de Selektion oder die Jury, den wo das 17 Membre bestanden, das war Membre bis von alle Seiten von der Gesellschaft. Das ist ein Präsidentin mit Madame Faberg, die große Erfahrung mit viel Erfahrung mit der großen Urbanismusprojekten. Herr Paul, wie schon gesagt, in den Erfahrung als Minister, den Big Picture hat, den dort konnte man dran bringen. Dann Madame Weikert, Präsidentin vom Fonds Kirchbirch, mich selber auch dann die Tentere vom Fonds auch dann nicht vergessen gelassen. Und dann eine ganze Reihe von Verwaltungen, Ministerien, die auch mit
lo noch wat wenn ze dienen. Dat eng Point Chaussee, die da fir de Strassenschluss dann do mat responsabel wird sinn den Interieur, Minister l'Interieur fir die ganze Autorisationen henno PAG an noch andere. De Finanzminister, de noch henno do deelweis de Stadt wird doch do investieren, indem en neue Gebaier baut, vu Lyceen an aner Schulen, Joch werden do rakommen, wo den noch da wollt gucken, wen er do am besten do se Infrastrukture plaiert. Den Environnement war mat dabei für die ganze Autorisationen, die noch kommen. Stadt Lützeburg selbstverständlich auch, die waren noch durch zwei Leute am Büro vertruden. Für auch da, was die Baugenehmigung geht, respektive auch, was böse wenn sie von dem Quartier Richtung Schulen und so, also die Infrastruktur, die Gemeinde muss zur Verfügung stellen. Dann ist das so natürlich die VW als Forstverwaltung war auch dabei. Und dann nach dem Energieminister auch dann am Aménagement du Territoire auch da für jeweilige Aspekte. Dann wenn wir auch da in Richtung Energie wollen, ganz innovativ sind, wo wir was von ihnen direkt mit begleden los. Und dann Gestion de Lohn nach Wasser Wirtschaft, dann will man auch an der Quelleschutzzone sehen, und auch Geothermie, also noch so Sachen in Richtung Grundwasser zu beurchten. Und natürlich auch der Luxtraum, auch dabei, weil eben dann wird die neue Linie auch durch die neue Quartier wertfeiern. So, das war wie bis so war. Die Loma den Urbanist designiert, mit dem man das Projekt werden ausschaffen. Wie geht es weiter? Wir gucken für 2025, Ugangs 25 der PAP, der Plan d'Aménagement partikulier zu deposieren bei der Gemeinde. Parallel werden noch der PAG, die doch geändert werden, noch dann die Änderung auf den Weg gehen, sodass wir dann 26 können aufhängen mit den nächsten Arbeiten. Das werden Infrastrukturarbeiten, Straßenbau, Tresoren, Chauffage urbain, die werden wir dann am Anfang machen. Und dann wollen wir da schon 2 Jahre drauf, 20 aufhängen, mit den nächsten Gebäuden, die Wohnungen noch dann zu bauen. Das ist ein relativ ambitiösen Zeitplan, den man dann alles durchsetzen, für den zu erfüllen. Ich denke, der Fonds hat vielleicht meint equipiert mit neuen Mitarbeitern, die auch dann da bereit sind, für dann noch das ganz die Bühne zu kriegen. Das war das von meiner Seite. Ich ging da sofort weitergehen und den Herrn Bausch, also den Minister der Tutelle. Merci dem Herr Widong als Direktor vom Fonds Kirchbirch für die Anfangsintroduktion und Präsentation. Den Kurbebirch, das ist so spezielle Numm, den hat mich eigentlich mein ganzes Leben begleitet. Für das erste Mal bin ich beim Kurbebirch geboren. Und zwar am Sonnebirch, für die nicht wissen, wo das ist, zu Weimarskirch, auf der Spitze vom Kurbebirch, sind an den Hängen eigentlich vom Kurbebirch geboren. Da habe ich mehr das Grund gewohnt bis mein 10. Lebensjahr. Und ich habe viel gespielt und Kurbebirch, das ist eine Gegend, die ich gut kenne. Pardon. Und ich kann nicht so in der Vergangenheit, habe mich auch viel, ich ging da mal so ein bisschen idiotisch Projekt begleitet, die für sich gesehen, auf die Kurbebirch hinzusetzen, da das Gange von einem Golfterrain und Spitz bis über allmählich einer wahnwitzige Ideen, zum Beispiel, dass die Kontournummer von der Stadt Lützburg zugebaut gehen, mit einer verreckter Brick über einen Grundhafen, da die ging Kurbebirch rauskommen und dann der ganze Verkehr trainiert, die wir an den Autobahnsregionen, ich meine, wenn man sich heute vorstellen, da meine ich Rösselmeralde gehabt oder über so Ideen, aber das ist noch nicht so lange hier, dass die da waren, und dafür bin ich froh, dass ich selber tun, wie ich angefangen habe, Responsabilität zu kriegen, für die ich am Chef oder in der Stadt, wo ich ein bisschen frustriert war, weil natürlich immer so ein Schatzgardier vom Staat war, im Kirchbirch. Und dann eben 2013 als Minister, wo ich dann definitiv auch mein Mieskrieg tun, über die Kirchbirch, dann über die Kurbebirch, wo man natürlich relativ sehr angefangen haben, zu gucken, wer den dann auf dem Kurbebirch machen und wie ihn dadurch machen. Dann dürfen wir wieder das Planning gewesen von den letzten Jahren, das ist der Konkurs, wie wir dazu gekommen sind, zu dem Kai de Charge. Mit du hast natürlich eine Zeit für gehen. Das war ein ganz urbanistischer Analyse. Da sind auch schon mal Büro und ausländische Büro das geschafft, die geguckt, die für die Voraussetzungen zu schaffen, für das man es gegen eins gehen, was man als du wollte machen. Und natürlich also wichtig zu sagen, für Drohnen als die sogenannte Langfuhr, die just auf der anderen Seite von Kurbebirch, da gibt es das private Projekt. Und die Projekt wird sich auch entwickeln und das ist natürlich wichtig, auch von denen bis in einem anderen Kontext wird gebaut gehen oder Leid wie die Kurbebirch selber, die Quartier, also wichtig, dass den irgendwie passt dazu, an der Verbindung auch hergestellt wird von einem Quartier an den anderen.
Den Challenge, den wir hier haben, Schufa für du gesagt, unterstützt du für ein krank verrückt, die für Golfterra. Gott sei Dank, als ich da gewählt ging, mein Pap, den lebt hat nicht mehr, den Schmengen, den hat mich, ich weiß nicht, vorhin gejut, wenn ich etwas da geplant hat, weil dem Lucht das ganz Herz, die Zone. An die Zone, die spitzt, die ist relativ sehr klassiert als Naturschutzgebiet. Völlig zu Recht, weil du gehtt Gräser, die gehtt zum Beispiel nimmen op do der Platz am Land. Mir final immer so den ganzen Territoire, den du gesitzt, den as am Fong emzengelt vu Naturschutzgebiet, ganz wertvolle Gebieter, ganz wertvoll Feld, also Entourage, Böcher einerseits. Und das natürlich ein immensen Challenge gewircht, für etwas zu bauen, do matzen dran. An engem sewer dadurch zu respektieren, respektiv dat die do wohnen her können noch davon voll profitieren am Respekt mat dem wat run ass. Dufir gefällt den Nummer schon leng immens gut civil, si Natur, dat beschreibt das schon am Ball ganz Programm wie de Projekt ha konzipiert, war so, dat am Kaie de Charge an der Approche, die man hat die gewählt giwer vum Fong fir an Trichtung zu go vum Konkurs en ganz Reihe Prämissen a Voraussetzungen geschafe gesinn, de gemerkt hun, dat nimmen selbst wie der Teilkont rauskommen. Es war datch fannnen, dat an dem Projekt den ha de Laureate gewonnen, dat die net formidabel fertiggesprcht huet fir dat umzusetzen. Ich will aber direkt dabei so, dat die 3 Projekte, die an der Schlussphase waren, Flottprojekte waren, mit muss fannen, die anderen 2, die hun sich auch extrem viel mégin, also zwei richtigen Konkurs hue de gesinn fir sech méi ze gin, fir eben den Challenge dort zu packen. Mehr wie gesagt, muss ich wannen an den gewonnen huet, dat wirklich super mengsch Pferde gesinn her no ëmgesat krit. Das am Fong fir mischt Fortsetzung wat man hemache von dem wat Jan Geel als beschrieben huet, wie de Kirchbierch analysiert huet, den ich an der letzter Legislaturperiode im Büro optrat hat, dat ze mache fir zu so de Kirchbierch muss man op eng menschlich Ebene Rufgebracht kreen. Du hast natürlich de Logement ganz wichtige Faktor, den wat in Erwiderung auch schon gesucht wird, den Defizit zwischen Wohnen erschaffen, den im Kirchbierch besonders ausgeprägt ist, ob ein Anwohner komme 5 Werbesplätzen, das ist kompletten Desequiliber. Mit das nicht nimmen da, das aber auch die Human Scale, die menschliche Dimension, dat von dem gigantischen Ruf zu kommen, eben ob der man will merken, dass der Mensch am Mittelpunkt steht, den Herr noch lebt, also nicht wie an der Zeit waren die 60 Jahre, wo der dann von ein autogerechte Quartier war, den Hai konzipiert, hinaus den Entretan sich natürlich schon viel geändert wird. Das ist auch so, dass die Quartier immens gut passt an der Philosophie, wir ziehen an einem Plan national de Mobilité, den ich werde vorstellen an den nächsten 2 Monaten bis Ende April, die geht am Anfang April durch die Regierungsrat, wo man eine ganz neue Philosophie werden entwickeln, auch was den Strassenreise anbelangt, wo man an Zukunft werdet können so, es gibt kein Stroß mehr zu Lützeburg, es gibt just nach Multimodal-Korridoren am Land, das sind am Fong Oderen, wo all Verkehrsmittel seinen Platz muss haben, am meistens gleichberechtigt. Und natürlich sind die Oderen ganz unterschiedlich zu sehen, je nachdem, wo sie gerade sich befinden. Das ist zum Beispiel hier an so einem sensiblen Wohnquartier, da geht ein Auto, ging ich so ein toleriert am Quartier, mir hört aber eng innergutene Platz, die wirklich übergutene Platz, die hört Natur an final de Mönch, den Herr so do an dem Quartier wohnen. Aber wie gesagt, das alles wirklich flott reüssiert, und ich kann auch so die Infrastrukturen, die wichtig sind, für das doch kann funktionieren, zum Beispiel den Tram, da schaffen wir auch die Menschen schon im Finanzierungsgesetz, ich werde das nach bis Ende des Jahres deposieren, das geht noch an dieser Legislaturperiode, mein Wunsch, und ich bin optimistisch, dass man das hier kriegen, nach gestimmt, mit einer Reihe anderen, wird das dann noch klappen, so wie man sich heute auch versprechen, dass die Karte so gestaltet wird, wie das hier gestaltet wird. Mir bleibt nach just große Merci zu so und alle die hier geschafft haben. Natürlich für die Leute vom Fonds, die immens engagiert sind an all ihre Projekte, besonders an dem Hai. Selbstverständlich alle guten Büroen, die hier sich viel mehr gehen haben, für hier das Beste rauszukriegen, also wieso nicht nur die gewonnen haben, und dann natürlich auch alle anderen Members vom Jury, vor allem noch dem Tatjana Fabeck, der das ganz gut brillant gemerkt hat, für die Präsidenz zu machen. Wie gesagt, schmengend Resultat lässt sich weisen, und das wird gleich gesehen. Merci.
Leif Allegoten, effektiv als Präsident du Jury, ginnech puer Ablecker an die Prozedur, die an 2 Phase gelaf ass, an die extrem kollegial iwwer Bühnengang ass an wo och den Pro haut retenu a l'unanimité gestimmt gin ass. Dat war eigentlich eng Flottprozedur, well ginn och mal heinst du Konkurs, wo dat net so evident, dass an Hai waret eigentlich den Komitee de Selektion, den ob den nämlich Schlussfolgerung kommen, wie die ganze Analysen, die eigentlich Stoffe drohen, auch schon am Präjury gemerkt gesehen. Wichtig ist zu sagen, es waren 3 Equipen. Die 3 Equipen, die retenu waren, das war, wie gesagt, das Büro Güller, mit Zeiner Baumann, mit dem Paysagist Atelier Peter Paysage, den noch Hayas, Etienne Ballon, mit RR+A, Zefco, Ecolor, Villeneuve, Belvedere. Die sieht eng ganz Reihe von Büro d'études, die wichtig sind für so große Projekte an Angriff zu holen. Die zweite Equipe war alle Members auch da aufzuzählen, die nach Matt gemacht hat. Das war das Büro Steinmetz de Meyer. Und die dritte Equipe, die auch Matt gemacht hat, war Kobe. Voilà, wie wir dünn all die Projekte rekrutieren, dünn wir gesagt, gut, die Kriterien festlegen für Projekte zu analysieren. Das war eine sous Form von den Kriterien qualitativ für den Volet urbain et paysager, das den am höchsten gerankt wird. Dann Kriterien quantitatifs et de programmation. Critères économiques et financiers an Qualität vom Dossier remis. Da waren all die 3 Equipen eigentlich auf einem ganz hohen Niveau an die 3 Projekte wären auch absolut eng Antwort hätte können sein für den Kurbebisch. Aber den Projekt von Güller hat sich eben nach mehr rausgestochen, wie die 2 anderen, etwa Similituden an den 3 Projekten. Sowohl von der Organisation, von den Achsen, von der Percée visuell. Wobei ich aber muss sagen, dass das Projekt Güller eigentlich wirklich quasi intrinsèque sein Projekt auf den Lieu maßgeschneidert wird. Und das sieht er nur, wenn Herr Güller den Projekt vorstellt. Also, es ist en fait, sie machen einen attraktiven Quartier, die kennt, und schon alle gut in der Site. Und die werden auch gespannt sein, was geht dann alles da so viel gesehen. Und das für den Kirchspiel eine Mixität, die eigentlich bislo auch auf so einem Areal bislo nicht da war. Und das ist auch das, was den Quartier noch extrem lebendig an, wie den Herr Bauget auch schon gesagt hat, den Humain auf echt Platz stellt. Das ist also, wie gesagt, majoritairement Logement, dann Commerce Horeca, Service Büro, das ist eigentlich das Programm majeur. Und dann wird aber auch ganz flott und auch inédit, das ist eine Ferme urbaine, die auch vom Fonds gefragt ist, die eigentlich auch das Projekt mit federiert und eigentlich zu vielen soziologischen Fragen auch Stellung hält. Dann eine Cité artisanale. Da könnt auch da nach eine École fondamentale von der Stadt Lützeburg mit Equipement sportif, den Centre de formation für Adultes, Centre culturel et sociétaire, Crèchen, une structure d'hébergement pour personnes âgées, nach Puana, Möglichkeiten und dann, wie gesagt, hauptsächlich eine Arbeitung an der Natur, wie sie eigentlich nicht besser kennt sind. Das wirklich vieles Stück, den Projekt Urwen an Güller hat, ob meisterhaft Erderweis, fertig für dass das erhalten bleibt. Und zwar haben sie mit ihren Paysagisten, mit ihrer ganzen Equipe, zusammen geguckt, dass eigentlich die ganz pro Côté West, die bleibt, die geht eigentlich abgemäht, so dass auch für andere Anwohner Möglichkeit gibt, einen richtigen Espace rekreativ zu sehen, mit Piscine naturelle. Dann ist ihr Projekt, und ich schluss noch, weil du lebst, dem Herr Güllert Friedrich sein Projekt auf den 40 Stellen. Mais wie gesagt, das Projekt ist en tant que tel à l'unanimité gestimmt gehen. Was vielleicht auch noch vielleicht voll schüss dabei so, dass der Lien zwischen Kurbebisch und Langfurt,
Den als Ortscenter lächt Joer ass der doch bekannt, dass die Breck soll gemerk gin, so dats eigentlich dem Flottekarte net weiter vieles am Weg erstoen. Auch von mir aus Merci und gift mensch Leiit vergessen dafür so all die Tausende von Stunden sind 2015 schon dünn 2019 bis lo und den Projekt geschafft hun auch den Ekippen, die leider netzrick behelge sind an die auch meisterlich erbecht gemerk hun große Merci an voilà. Ich lösen den Herr Güller. Je prends ça. Mesdames, Messieurs, Monsieur le Ministre, Monsieur le Directeur, Madame la Présidente de la jury, nous sommes très très heureux d'être là aujourd'hui et très honorés de pouvoir accompagner le Fonds et la ville de Luxembourg pour la suite de ce projet. Donc, je suis Mathis Kuller et je ne suis pas seul aujourd'hui. Je suis présent avec mon équipe que je souhaite que vous venez ici. Donc Lex Faber de l'atelier Seyen Baumann pour urbaniste, Alfred Peter, paysagiste de Strasbourg et Samuel Maillot pour la question mobilité aussi de Strasbourg. C'est la moitié d'équipe et si comme un tel projet, comme vous pouvez imaginer, ce qui était déjà mentionné par la présidente, est un projet de collectif, on va vous présenter les caractères, les spécificités de notre projet en collectif, en 4 voies. Tout d'abord, et vous le voyez un peu sur cette image, et vous connaissez le Cubeberg beaucoup mieux que nous, vous êtes voisins de ce plateau récréatif et agricole. L'ouverture du Cubeberg, ou l'ouverture partielle du Cubeberg, vous avez insisté sur la préservation d'une grande partie de la proue de cette presqu'île. À l'urbanisation, cette ouverture nous pose une question qui est essentielle en 2022 et une question de fond, non seulement pour des raisons climatiques ou de désimperméabilisation des sols, mais aussi pour des raisons de la qualité de vie, de la capacité de créer un morceau de ville qui est un vrai lieu de vie, une question de fond qui est celle de est-ce qu'on peut imaginer ici un quartier qui est en même temps ville et nature, ou inversement nature et ville, reste nature et devient ville. Si ville, si nature, c'est la devise de ce projet. Un projet qui s'installe sur ce plateau agricole, qui est un des derniers plateaux agricoles de la ville de Luxembourg, que vous connaissez, qui a une fonction, encore avec cette petite ferme que vous voyez en bas, existante, qui va être renforcée, mais aussi une fonction récréative. Un plateau qui est dans une localisation et une position extrêmement stratégique et merveilleuse, avec un dégagement de vue en surplomb de la ville, et qui est en même temps très très central dans sa position, car très proche du cœur d'agglomération. Voilà, c'est ce que le régime a alerté. Si on est sur un PowerPoint, ça peut avoir un crèche. Donc bon, ça revient. Ça revient. Sur cette image, donc du coup en dézoomant, ce qui nous intéresse, et quand on s'est rapproché de cette tâche, c'est de dire comment est-ce qu'on s'inscrit en continuité de ce qui est l'identité de votre ville, de Luxembourg, pour nous, et qui est une identité qui est en fait basée sur cette inscription fine dans sa topographie. Des vallons boisés, des plateaux qui sont inhérents à l'ADN de la ville de Luxembourg. Je citais ce matin encore les peintures, les vues de William Turner qui dessine très très beau ce fait que cette ville, elle est en fait née de sa topographie. Cette réflexion sur l'inscription dans cette topographie est à la base de la réflexion sur le Cubeberg qu'on a portée. Et donc, du coup, d'imaginer ici un morceau de ville qui est en même temps et qui combine en fait les atouts et les aménités nécessaires d'une ville urbaine, d'une ville du quart d'heure, de la proximité, avec en même temps un cadre de vie exceptionnel en pleine nature. Et donc, c'est ainsi à partir de cette topographie du Cubeberg qu'on a voulu dessiner ce morceau de ville, en faisant re-rentrer la forêt du Grengewald et du Mertersgrund sur le plateau par des doigts verts,
qui nous rend possible que tous les logements qui seront créés restent en contact direct avec la nature. Et en même temps, on a voulu installer sur la ligne de crête de l'actuel plateau un nouveau parc linéaire qui relie le Kim et RTL de l'Est à l'Ouest vers cette proue écologique et qui s'ouvre ainsi sur l'horizon de la ville et sur cette proue récréative. Et bien évidemment, il y a la ligne du tram que vous repérez avec, en orange avec 2 points rouges qui connectera les espaces publics principaux du quartier qui sont 2 places principales. On va y revenir plus tard. En faisant rentrer la forêt sur le plateau, ça nous crée un écrin de vie qu'on a voulu valoriser avec les constructions. Donc toutes les constructions s'intègrent dans cet écrin de la forêt. Habiter sur le Kiebeberg, ça va être habiter soit dans, soit au-dessus de la forêt. Et donc du coup en contact direct avec la nature. Ce principe nous permet aussi, comme vous voyez ici sur cette slide, qui vous montre différentes typologies de logements, entre la maison verticale, l'habitat intermédiaire, jusqu'au collectif, qui est soit dans les arbres, soit au-dessus des arbres, une richesse de typologies de logements pour les habitants, et ceci dans une logique de créer ici un écoquartier pour tous, donc pour toutes les différentes cibles de futurs habitants, avec différents produits de logement. Ce qui est important et ce qui était déjà mentionné par le ministre, c'est l'homme, dans toutes ses réflexions sur des nouveaux quartiers de cette échelle, doit être au cœur de la réflexion. Donc c'est un quartier à échelle humaine et la manière dont on a voulu gérer la hauteur construite, la répartition des immeubles reflète cette volonté. Autour des espaces publics principaux les plus fréquentés, on va jouir un maximum d'ouverture au ciel parce que les constructions restent de faible hauteur. Et les bâtiments, les immeubles les plus hauts, vous pouvez les repérer sur ce slide, ou sur cette image, sont plutôt positionnés en retrait sur le bord de la forêt du Grengewald. J'ai parlé de ce parc linéaire qu'on a appelé la ligne de vie, qui est sur la crête et coule de l'est du Mediapark et du Kim vers l'ouest, vers la proue écologique. J'ai parlé aussi de l'avenue Tram. Ces 2 axes sont les espaces publics principaux qui structurent le quartier et qui organisent l'ensemble des fonctions publiques au sein de ces quartiers. Et là où les 2 axes se croisent, vous le repérez sur l'image à droite en haut, et au cœur de l'image, on crée les 2 espaces publics principaux, celle de la porte Frieden et celle de la place du Kiebeberg. Maintenant, on souhaite vous amener un peu dans un parcours pour ce que vous pouvez repérer comment on va vivre dans ce quartier. Et on commence ce parcours sur la place du Kiebeberg, autour de l'arrêt central du tram. C'est le véritable cœur battant du futur quartier qui va accueillir une offre diversifiée de commerces, de horeca et de services dans les rez-de-chaussée des immeubles autour de la place. Aussi un centre socio-culturel qui faisait partie du cahier des charges. Et ainsi, on imagine, avec cette taille assez compacte et intime, de pouvoir aussi accueillir tous les événements du futur quartier, même partagés avec les quartiers alentours, le Langfort, le Kim, etc. Si on se promène le long du tram, on arrive ici sur l'avenue du tram. C'est un espace où voitures, trams, piétons et cycles se partagent un plateau très généreux, mais qui est aussi largement planté. Vous trouverez sur cette avenue les adresses des principaux équipements, tels que le lycée du Lucius qui va s'installer, mais aussi un équipement d'éducation pour les adultes et ainsi aussi dans les rez-de-chaussée toute une offre d'activités artisanales qui vont s'installer sur cette avenue et qui peuvent s'approprier le trottoir, comme vous voyez ici, par exemple, une possible cidrerie qui travaillera ensemble avec la ferme dans ce quartier. En poursuivant l'avenue du tram, on arrive sur la porte Frieden. Ça, c'est la véritable entrée du quartier, qui est non seulement un arrêt de tram ou un espace de transport, mais surtout aussi une place partagée et une centralité partagée avec les quartiers alentours. Donc ici à l'interface avec le Kim et le Mediapark, avec une offre
encore de services et de commerce et d'ORECA, mais aussi d'espaces de coworking et surtout d'activités, parce que vous repérez à gauche en bas une cité artisanale qui est partagée avec ses quartiers alentours. Si on poursuit notre promenade au cœur du quartier, on arrive sur cette ligne de vie, ce parc linéaire, qui est la promenade vivante de notre quartier. Elle connecte ou elle accueille les équipements scolaires, la crèche, l'école, mais aussi les équipements sportifs du quartier qui seront eux aussi ouverts, les équipements sportifs de l'école qui seront eux aussi ouverts à des populations et des gens en dehors des horaires scolaires. Et certainement, cet espace principal, il va être habité jusqu'au rez-de-chaussée. Donc, on a appelé ça le véritable séjour du futur quartier où la vie commune va s'installer. Cette coupe vous montre ce principe qu'autour des espaces publics principaux, on va avoir des rez-de-chaussée animés et autour des espaces paysagers tels que ces parcs linéaires, la ligne de vie, on va habiter jusqu'au rez-de-chaussée. Ça nous donne une possibilité de créer ici un lieu où on va. Donc vous, comme voisins, comme habitants des quartiers alentours, vous y allierez pour retrouver ces services, cette offre d'animation qu'il y a autour de ces nouvelles centralités qui sont créées. Et c'est surtout aussi pour les 7000 habitants qui vont s'installer pendant les prochains 15-20 ans, un lieu où on vit bien. Lex, s'il te plaît. Donc, je vais passer sur les équipements du quartier qui ont été déjà évoqués. Donc, mis à part le logement qui a bien évidemment une importance très grande dans le quartier, où on aura 30% de logements sociaux, 40% de logements à coût modéré, coût abordable et 30% de logements sur marché libre. On aura en fait deux centralités principales autour de la place du Kobe-Biech avec des restaurants, de la gastronomie, un centre culturel, aussi du commerce, et une deuxième centralité autour de la Porte Frieden où s'installera notamment la cité artisanale et d'autres services comme le commerce et des bureaux. Un équipement important qui sera installé dans le quartier, mis à part du lycée Lucius, sera l'ENAD, donc l'École nationale de formation pour adultes, qui se retrouve du côté nord du boulevard. Et bien évidemment l'école primaire dont je vais parler un peu plus sur le slide suivant. C'était important pour nous de placer l'école primaire vraiment au cœur du quartier, au milieu du quartier, et de pouvoir aussi la construire dès la première phase, même si c'est évidemment ou peut-être une construction modulable qui pourra croître ensemble avec les besoins du quartier. Cette école aura un fort lien avec la ferme où on pourra éventuellement installer une antenne. Vous voyez en gauche, en bas, un exemple de differdange qui permettra aussi l'enseignement des enfants ensemble avec les fonctions de la ferme pour y faire aussi un projet pédagogique qui donne du sens pour le quartier et aussi pour le plateau du Kirchberg. En fait, ça fait partie du caractère pilote du quartier. L'école en elle-même, elle est aussi adressée sur la place centrale du Kobe-Biech et l'espoir est aussi de pouvoir mutualiser une partie des salles qui seront pour les besoins des associations ou des habitants. La vie commune ne se passe pas uniquement dans les équipements publics ou dans l'espace public, mais aussi dans les cœurs d'îlots, où ici on voit un exemple d'un îlot type où on verra naître des fonctions communes, des jardins partagés, d'autres fonctions qui pourront alimenter la vie commune et en faire un véritable quartier d'habitation où on veut vraiment bien vivre ensemble. Voilà. Alors quelques mots sur la façon dont nous avons pensé la question de la mobilité en lien avec la question de la forme urbaine, avec la question de la programmation, de la localisation des services, avec la question du paysage. Donc la première chose, c'est que on a vraiment l'ambition de faire de ce quartier un quartier adapté aux piétons. Alors quand je parle de piétons, c'est le marcheur du quotidien qui va faire ses courses depuis son logement, l'enfant qui se rend à l'école qu'évoquait Lex. C'est aussi l'usager du tramway, puisqu'on aura la chance, encore une fois, d'avoir une ligne de tramway qui va venir très rapidement avec les premiers développements de ce quartier. C'est aussi d'ailleurs l'usager de la voiture qui a rangé sa voiture dans le parking et qui ensuite va à pied dans le quartier. Donc pour réussir ce quartier marchable, on a travaillé
sur un réseau d'espaces publics que l'on a voulu très confortable et qui irrigue de manière très fine le quartier. Et tous ces usages que j'évoquais, là, quand on essaye de les projeter à l'avenir en fonction des différents éléments de programme à venir, ça permet de représenter cette image de l'intensité des flux, de l'intensité des flux piétons sur les espaces publics du quartier à l'avenir. Et bon, cette image nous convient bien parce que voilà, ça renvoie à une image mentale du quartier qui n'est pas du tout conditionnée par la présence de la voiture, mais qui est vraiment une ville pour la marche. La deuxième condition, ou en tout cas la condition aussi de réussite importante de cette ville marchable, c'est justement de bien maîtriser la place de la voiture dans le quartier. Donc ça a été rappelé par monsieur le directeur en introduction. Il y a d'abord un choix fondamental qui a été fait par le fonds, qui est cette norme de stationnement qui n'est que de 0,5 places par logement. Donc une place pour 2 logements, donc en gros une place de stationnement pour 4-5 habitants. Donc c'est un taux très très faible qui va de fait créer les conditions d'avoir un quartier qui générera très peu de trafic automobile. Ensuite, on a travaillé très finement à la localisation de ces parkings, de façon à ce que la voiture rentre le moins possible, en tout cas les flux importants du quotidien rentrent le moins possible dans le quartier. Et donc on a toute une gradation d'espaces publics vières qui sont de la zone 30, de la zone de rencontre dans lesquelles les flux peuvent être partagés, de la zone de rencontre résidentielle où on a moins d'une voiture toutes les 5 minutes, qui sont vraiment aussi en fait des espaces où les enfants peuvent jouer sur la rue, et puis évidemment en plus tout le réseau piéton et vélo qui vient se rajouter à ça. Et dernier élément, j'ai parlé de la voiture, du tramway et du piéton, c'est aussi l'idée d'un quartier cyclable. Et sur cette image, on voit en haut simplement la façon dont le quartier va s'inscrire dans cette vision directrice du schéma cyclable pensé par Yann Guel, qu'évoquait Monsieur le Ministre en introduction, sur l'ensemble du plateau. Donc on a naturellement déjà aujourd'hui des itinéraires qui existent, qu'on va bien entendu conserver, qui vont être mis en valeur, qui permettent donc de faire la relation entre ce quartier et les quartiers voisins. Il y aura naturellement aussi de nouvelles connexions qui permettront d'accrocher ce quartier de manière très efficace et de l'intégrer complètement sur l'ensemble du plateau. Voilà, j'ai le plaisir de conclure cette présentation. Je suis la branche signature de l'équipe. Et c'est d'ailleurs assez intéressant de voir que finalement sur les 3 projets, il y en a comme 2 qui ont très fortement appuyé sur cette idée de la Waldstadt, un peu comme on l'appelle en Allemagne. Et c'est, je trouve, très symbolique d'une époque dans laquelle, dans un projet aussi dense, on arrive à instiller cette dimension d'une façon extrêmement importante. Et donc, je voudrais juste souligner 2-3 éléments sur cette partie signature et insister sur le bout de cette ligne de vie qui aboutit sur cette pointe, sur ce plateau, dont vous voyez bien, il y a la moitié qui n'est pas urbanisée, mais cette moitié compte autant que le quartier lui-même. Et c'est cette progression d'un système très nature vers quelque chose de plus en plus urbain qui est un peu notre fil conducteur dans cette affaire. Et là-dedans, vous allez trouver des programme qu'on ne voit pas d'habitude. La ferme urbaine, c'est 2 mots un peu antinomiques a priori, mais qui montre ce rôle qu'on veut donner, pas simplement sous forme d'un décor, mais sous forme d'un processus qui s'installe en même temps qu'on installe les bâtiments, on installe un certain nombre, un grand espace polyvalent pour toutes les activités, les aménités, mais aussi la culture, en sens la production, cette piscine naturelle qui sera alimentée par les eaux pluviales, et puis un espace très généreux, quoi, qui est notre façon d'ouvrir ce quartier sur la skyline de la ville de Luxembourg. Et donc, comment un quartier, ça ne se construit pas par un claquement de doigts, c'est un processus. Vous l'avez rappelé, monsieur le directeur, que ça a commencé en 2015. On est aujourd'hui en 2022 et les premières
constructions sont prévues en 2026. L'urbanisme, c'est un peu la science du temps long, pas toujours compatible avec le mandat électoraux, mais c'est comme ça, on ne peut pas créer une ville comme ça par simplement un dessin. Et ce qui nous paraît intéressant, c'est de voir comment on peut déjà installer cette nature. Vous savez que les arbres, ça met du temps à pousser, donc cette façon d'occuper, finalement, vous avez la chance d'avoir la maîtrise des terrains, donc c'est possible. Et cette idée du pré-paysagement, du pré-verdissement est un sujet qu'on va très rapidement développer en relation avec cette ferme qui aura aussi pour rôle d'installer et puis de gérer ce travail de nature qu'on veut instiller sur ce plateau. Voilà, et simplement pour terminer, je ne peux pas m'empêcher, parce que finalement, on est en 2022, il y a un siècle, dans les années 20-30, on a eu peut-être une période que je trouve très similaire à aujourd'hui. Ce n'est pas pour les mêmes raisons, mais c'est dans ces années-là qu'ont été développer les cités-jardins dans l'urbanisme. C'est une grande époque de l'urbanisme. On a encore des témoins magnifiques. Les moteurs de l'époque, c'était le problème de l'hygiène, c'était des sujets qui aujourd'hui n'existent plus, mais avec un siècle après, donc on a un peu perdu ce fil avec la guerre, l'après-guerre, la reconstruction. On retrouve aujourd'hui finalement ce besoin qui a commencé modestement dans les écoquartiers et qui là, je pense, est une occasion unique de faire un démonstrateur à cette échelle. À notre connaissance, il n'en existe pas comme ça en Europe, où d'un seul coup, on peut travailler sur un projet qui installe cette idée de la ville nature d'une façon incroyablement... On est très touché par le compliment que vous nous avez fait en disant que c'est un projet ciselé pour cet endroit. C'est vrai qu'on ne peut pas le mettre ailleurs, mais ce terrain est exceptionnel pour être un démonstrateur de cette ville nature qu'on décline là dans une forme extrêmement dense et extrêmement nature. Voilà, merci beaucoup.